Berdasarkan data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, dalam rentan waktu 2 bulan terakhir tercatat adanya temuan kasus septikemia epizootika atau wabah ngorok pada hewan ternak, kerbau, dan sapi. Berdasarkan hasil uji lab, ditemukan 95 kasus sapi ngorok yang tersebar di Kabupaten Bengkulu Selatan dan Kaur. Dari kasus tersebut, 50 ekor kerbau di Bengkulu Selatan dilaporkan mati. Petugas mengatakan wabah penyakit ngorok ini sama dengan wabah PMK yang bisa menular ke hewan lainnya. Ternak yang terserang penyakit ini akan kesulitan bernafas seperti orang yang mendengkur disertai demam dan diare. Ini kasus SE ya, septikemia epizootika atau penyakit ngorok itu sudah menambah sampai ke daerah Kaur ya. Awalnya tadi di daerah Bengkulu Selatan yang telah mematikan sekitar 50 ekor kerbau di sana. Kemudian laporan terakhir kemarin di Kabupaten Kaur itu sudah ada 10 ekor yang mati. Dari kita Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu beserta seluruh jajaran di kabupaten sudah melaksanakan pengobatan terhadap sapi yang sakit. Saat ini pemerintah Provinsi Bengkulu telah melakukan upaya penanggulangan. Salah satunya dengan meminta 3.000 dosis vaksin penyakit ngorok ke pemerintah pusat. Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.